Yn y canol, mae yna ganlyniad a mae yna wobr gynta yn llws y parc a'r hosglwm arbennig i'r ebol neu'r eboles. A'r un sy'n mynd â hi, wi'n siŵr mai Buxwood Dilys yn eiddo i dyn Prater. Dyna ni, fyny o'n blaen ni, ac yn codi'r brig unwaith eto. Ynddi, wedi cael sioe arbennig dyn Prater a Sarah Butterworth yn ennill yn ail dosbarth i'r swclod yma yn adran y Cobiau Cymreig, ac y ddau ohonyn nhw, yr ebol a'r eboles, yn epil i'r un march, sef Buckles Cherry Tango. Felly dwi'n siŵr bod yn hynod falch ohono fo. A mewn ffordd, mae hwn yn arwydd o'r dyfodol. Wydych chi'n gallu gweld y teip mae o wedi... Maen nhw'n debyg iawn o ran teip, so mae yna cysondeb yn bendant yn y llinell yna. Ond dwi'n siŵr oedden nhw'n edrych mlaen at y dyfodol gyda'r y ddau yma. I ti'n gweld dechrau stori? Ie, yn bendant, yn bendant. Dyna dyn a Sarah ar y dde sy'n berchen ar pedwar yn ufail yma, ac dwi'n siŵr bod nhw wrth i boddau gyda'r canlyniad yma. A ti'n gweld pwy mor debyg ydyn nhw o ran teip a'r Cesig hefyd. Yn amlwg bod Roger Davies a teip arbennig yn ei feddwl pan mae'n mynd ati i feirniadu'r hyn. Mae'r lluna yn gweud y cwbl. Yndi. Lliw melyn ar coesau gwynion. Eiliad i'w thrysori yn sicr. Dyna ni, Henry Prentice fyna yn cael gwres i drad. Ond ar ben i ddigon wrth gwrs gan bod Buxwood Dilys yn ennill pencampwriaeth arbennig iawn. Tlws y parc a'r hosglwm arbennig, yr ebol neu'r eboles ola. Ac yn llawn tân. Well, Dean Prater, days like this don't come along very often, do they? Tell us what you've won. She got first filly foal and then champion foal. But I believe you took the other foal class as well and reserve champion in that section as well. So you had champion and reserve champion foal. My missus is colt, she'll be a champion and reserve champion foal. It's been quite a good day for you guys. Not bad so far. So are we in a bit of a race now with your other half? Who can get the most wins? We do try. Who's winning at the moment? I think it's about even, to be honest. It all comes down to this afternoon then and tomorrow. Well, one in each this afternoon. Well, huge good luck this afternoon. Good luck for the rest of the show, and I'm sure we'll be seeing a lot more of you. Thank you very much. Thank you. Diolch. For the female championship.